Oi, sa manda sa. Nangli nangchetong lo ko ta ning sampi. Ate ma social media along lam kaningje ketheklong ta di. Ekdom ning rochop rochop alam ningje ma he. La Karbi itum kopine la khei anokbe atum kachesong lahai alam nang kaningjedun thekpo de. Neli nangli pachoro le. Mane ningje ta ko pur mati. Kalang ningje ta ko. Oi, pai hang chinghon do. Aho, aho. Di, ilong le phelang chinghon do. Aho. Lapusi chinghon lo. Kalang. Di, kalang. Kalang ya, te ke phan ke mang lo. Kalang. Kachinghon. Khei aphan kachari. Kalang. Longri aphan kachari. Kalang. Di. Laso apotsi e-ok le chum pran seta ningje nangkok lo. Ningje nangkok lo. Kali, nangli e-ok chum pran pu alam le ahok pen alam ke ningje do. Mane ok chum pran lo. Oh. Ijok majok la kato kavi atum la kaningje nangji ke dai lo. Kalang. Di, kethan lo nangji ke dai lo. Seta adhe ketung ke kopine alam nangpabon lok na lapuson lok. Kathiri pen ajok le kaningje hai, kaningje-i tura ningje hai, tapi itu mati. Kalang, kalang. Seta neli ke ajat pen pachiplang nang, pachiplang nang. Seta ne po ne pachinghon do. Khei longri chinghon do apot. Pusi jong do na ro, kalang, ro sa. Kali, longri apharman si nangli lahai social media along kepilo. Ako neli ta choro lo. Neli ta la mobile along lang ke di. Nangliphan choro pi. Abe non nangtheklong lok pada neli ke ning sampilo sang chehang ke lo da. Oh, sana. Lamthe si kachinghon ta neli ke koto de nangli ta helo pi. Neli ke jam di kong os dule. Nangli Duar Bagori ke lang state along dak ikolo neli pachitong lo ke. Kopai keme pu ta mene. Kali ma? Kali kedang lo, neli ta nangtheklok pen, nangtum nephan nangchi apor he. Kalang. Ning arong pik an lo. Aho. Ta, sangho pi sangho do ne? Ronghang sangho ne. Ronghang sangho. Oh. Oh, lapu bang secretary lo, itum social organization lo itum si. Oh. Lapu secretary KYDA, Karbi Youth Development Association. Oh. Karbi Youth Development KYDA. Full meaning he. Ate latum ate office secretary lapu Teron sangho lo, lapu pro sangho ne Ronghang sangho. Dak Diphu Central. Oh, dak itum dak Diphu. Diphu dak itum Central Committee team. Lasi itum ladak Diphu angbong itum ladak dharna kedo, ladak kurja hem along, Karbi Anglong le isi itum si eviction kurilo. Sorkar atum eviction ahi chini itum si eviction rong. Laso alam. Social organization si eviction rong nong. Athema khei longri kachinghon ke madu chinghon. Chinghon. Seta pini sorkar aphan akha lo, PGR, VGR ta eviction ke jalo. Ason do neli itum chesong biak lo. Oke, lasi nelitum ahokpet ke nelitum bang along, nani lapu klem ke nelitum ke konane a-Karbi jodi bang akhei jodi longle nangcherai ponde hala dak abang ke nelitum ke warning pipo, laso warning pi kroikre ke nelitum ke lasi nelitum ke dak laso bana pathur po. Neli abang ke hedi. Meksu ke thek ke jak kali le de. Atheke lahai ateng pute ekdom ne kadun pusi ningjedun thot thot ne tingti de. Tahu kedo tang long apa apa pen neli ke ahok neli than social media along neli than neli ke ahok chadi. Ketok ave kelang ave. Lo ahok chadi. Diphu ke vanglo ta ningkan isi pen batai isi ke handet bonte yo. Lo ojak tinggal yo. Rong aso chadi seta. Mo pen thanlo, ining ingkit ke dokok bonte. Kachinghon ke khei pute chinghon pik mati. Laso apot yo ni si ahut pen ahut ke anchon dun buk tik lo.